si Gott, du, du nämlech deen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger. Deierlech an hëlleflos, awer ech gouf am Schutz vun denger Gnad a Gonscht groussgezunn. Un der Broscht vun denger Barmhäerzegkeet verniert an am Schoss vun denger Léift a Gottheet opgezillt. Esou ëmmer bedierftege Schwachsinn kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand. Duerch deng Matgiewegkeet waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech ëmmer verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, dës schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden, well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stébs zerfält an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres si kann, wéi däi Gedenken, an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf vun denger Schwäwung. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá.